por minha honra. Consagrar todas as minhas energias. Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL, Tenente Jenerál Domingos Raul Falur Rate Laek, iha ámbitu juramentu ba membru ofisiál foun no promosaun deviza ba membru sira, husu ba membru ofisiais foun FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste, F-FDTL, na'in 102 ne'ebé hala'o ona juramentu ba bandeira lulik RDTL, atu hala'o misaun ho loial hodi serbí povu no defende soberania no mós respeita ba hierarkia no dixiplina. Bainhira hatais farda, sempre tau iha hanoin kona-ba pilár rua ne'ebé apoiu ita-boot sira. Ida, hierarkia. Rua, dixiplina. Obediénsia maka pilár importante tebes ba instituisaun no tradús iha devér intrínseku militár hotu-hotu nian atu kumpre orden sira husi imi-nia superiór, nune'e mós atu trata malu ho afetu, laran-di'ak no respeitu iha komunidade militár nia leet. Servisu militár promove respeitu no defeza ba dignidade umana, patriotizmu, sivizmu, profisionalizmu, lealdade, onra, onestidade no aten-barani. Fiar iha misaun no domin ne'ebé la iha rohan ba Timor maka sei forma imi-nia karáter hahú agora kedas. Ba elementu na'in 102 ne'e, líder másimu F-FDTL ne'e afirma tan, inkorpora no sai membru F-FDTL labele ezije regalia sira baibain, maibé hanesan dedikasaun tomak hodi serbí instituisaun, defende povu no nasaun. Tenente Jenerál ne'e aprofunda ho ofisiais foun sira ne'ebé inkorpora ona iha instituisaun F-FDTL atu sai jestór di'ak tuir espesialidade ne'ebé sira iha, nune'e bele kontribui dezenvolve instituisaun ba futuru ho di'ak liután. Hahú husi momentu ida-ne'e, imi sei kontribui ba forsa iha misaun atu ultrapasa dezafiu importante sira ne'ebé instituisaun hasoru. No tanba ne'e mak ita-boot sira hetan rekrutamentu ba misaun ida-ne'e, atu sai jestór ba imi-nia espesialidade sira. Tanba hetan selesaun ho kuidadu atu koloka estrutura komandu F-FDTL nian. Ha'u hakarak aproveita oportunidade ida-ne'e, iha loron dahuluk inkorporasaun nian, atu aviza hodi sai lembrete konstante ida iha servisu, imi-nia servisu loroloron nian. Entretantu, ofisiál foun 102 ne'e ho grau akadémiku lisensiatura ho espesialidade oioin, tuir ona formasaun militár durante semana 21, no hafoin juramentu komandu sei koloka ba komponente no divizaun sira hodi hala'o jestaun ba instituisaun F-FDTL iha área oioin ne'ebé sira iha.